słuchawce zabrzmiał głos niewyraźnie. Spóźni się trochę, są korki straszne. Więc nie tracąc czasu poszedłem do parku. Już się stęskniłem do śpiewu ptaków. Z czarniutkiej teczki wyjąłem kanapkę, rozpiąłem kołnierzyk i siadłem na ławce. Widząc to, gołąb stanął przede mną. Dałbym kanapkę, ale mam jedną. Gołąb nie poddał się nawet na trochę. Patrzył w kanapkę wciąż wbitym wzrokiem. Ja też patrzyłem bardzo zdziwiony, bo nie spotkałem takiej gołębiej osoby. Skrzydło zwichnięte, ogon zwichrzony. Miał jedno oko, był przekrzykiony. Przemówił do mnie lekko spieszony. Pozwoli pan prezes, jestem gołąb pocztowy. Z dziada pradziada uprawiam ten fach. Latał mój ojciec i mój starszy brat. Babcia ze łzami wspominała też o dziadku strąconym gdzieś pod werbem. Trochę przy pracy zwiedziło się, lecz nie pamiętam nazw tamtych miejsc, aż nad godziny łapało się. Latałem wszędzie, gdzie dało się. Ponad dachami albo wśród chmur, nad jeziorami i szczytami gór. W nie jeden zachód, w nie jeden wschód. W ciepło południa, w północy chłód, pod dziurawym dachem, gdy padał deszcz, spałem i śniłem o słońcu sen. Z różnych chodników dziobałem chleb, z niejednej kałuży napiłem się, przez niewyparzone gołębie dziur z kotem stoczyłem zaciekły bój. Gdy od sierściu kupy wyzwałem go, oko straciłem, stracił ją. Był kiedyś ze mnie gołąb na spał, a to miłosny wpadałem w stan. Co dziś zostało, na pewno wiem. Ja po świecie narzucony gdzieś, aby zapomnieć, że zbity mam łeb i serce w piersi zmęczone też. Na dziecka znak zbijałem się, za kawałek bułki pozując do zdjęć. Pachta na dole rozkładał swój wachlarz z przepięknych olbrzymich piór. Ja Bogu dziękuję zawsze i wszędzie, że się wykułem zwykłym gołębiem. Dziś do latania nie mam już sił, lecz życie jest piękne, prezesie, uwierz mi. Nigdy nie przyszło być do głowy, ile przeżyję zwykły gołąb pocztowy. Słuchaj, prezesie, widzę, że gołębie serce masz. Leć dziś pod siebie, jeszcze jest czas. Zacznij na skrzydłach, opuścisz tę ławkę. Zostaw, prezesie, mi swoją kanapkę. Leśnij na skrzydłach, opuścisz tę ławkę, zostaw prezesie.